الخير، ان شاء الله تكونوا بخير. Bon، اليوم حنديرو une recette super simple, super rapide, super facile et un peu originale. Donc كيما راكم تشوفوا، les ingrédients ما كاش بزاف، donc حاجه برك. Donc ça va être une sorte de poulet qu'on va paner هكايا، un petit plat assez sympa. Donc واش نسحقو؟ عندنا زيت، ندير زيت، hop، بصل، حبه بصل صغيره هنا رحيتها، عندي aussi un blanc de poulet، tada. Donc vous adaptez على حسب la quantité لازمكم. هذه تخرج لنا à peu près pour 4 personnes, on va dire, voire un peu plus, voire 5. Donc un poulet هكايا، نحطو le blanc قلنا. Et pour les épices، عندي ملح، شويه قرفه، زريعه بسباس et فلفل كحل، c'est tout. Donc هكذايا، hop. من بعد واش نديرو؟ ندوه فوق النار يتقلى. دوك يتقلى bien، نديرو الماء، نمرقو ماشي بزاف، pour avoir juste une petite sauce، ونعاودو نتلاقاو pour la suite. Voilà، une fois يتقلى لنا bien، نجيب الماء سخون et نمرق bien، pas trop parce que منسحقوش بزاف la sauce من بعد، نسحقو mais pas beaucoup beaucoup. Donc هكذايا et نخليوه يطيب، نغلقو عليه. Donc يطيب الدجاج، نعاودو نتلاقاو. Alors مور ما طاب le poulet، نحيتو، راح نديزوسيه، نريكوبيري غير le blanc et نحيت un bol de sauce نسحقوه. Le reste تاع la sauce هاوليك، راح ندير له الحميصه. انا عندي الحميصه هنا طيبه، donc اذا عندكم نتوما حميصه ماشي طيبه ديروها au début. نخليوه tout petit feu، نعاودو نولو ليه من بعد. Alors مور ما طاب الدجاج ونحيتو، قلت لكم راح نديزوسيه. هنا حنديرو une béchamel. Donc عندي زبده، donc واش ندير؟ كلاسيك، زبده ندوبها، hop، si elle veut descendre. Une fois تذوب، راح نزيد لها de la farine et au lieu de la faire بالحليب، راح نديروها ب la sauce اللي طاب فيها ال poulet. قلت لكم نحينا un bol، هذاك راح نديروه في بلاصه الحليب. هاي لك la béchamel ب la sauce، le poulet قطعتو. هنا عندي شويه معدنوس، واش ندير؟ Je vais ramener un mixeur، نرحيهم. Donc نرحي poulet مع المعدنوس ونبدا نزيد في la béchamel بالعقل حتى تجيني une consistance اللي نقدر ندير بها une boule ولا نقدر نعجنها. Voilà. Voilà، شوفوا، hop là، عندنا une texture اللي نقدروا نديرو بها une croquette ولا. هنا c'est bon et bien sûr عاودو دوقو pour vérifier l'assaisonnement، ما تنساوش. Alors تحكموا كاع هذيك la quantité، ديروها هكا صبيعات ولا des boulettes ولا كيما تحبوا. Alors مور ما كملنا كامل la quantité، نجو نديرو لهم une panure. انا هنا في la chapelure، pardon، درت زعتره parce que نحب، j'aime bien parfumer la panure تاعي. Donc ندير لهم كامل la panure. عندي الزيت راه يتسخن déjà، راح نقليهم comme rien de bien compliqué، donc حاجه سهله، ونعاودو نتلاقاو. Alors مور ما قلينا les croquettes تاعنا، dernière étape, c'est on va rectifier la sauce, on va la goûter, la شغل ندوقوها، نعاودو نفيريفيو l'assaisonnement، حين نعقدوها. عندي un jaune d'œuf، donc صفر بيض، معدنوس و jus citron، راح نديرو هنا فوق. Voilà، انا j'aime bien ال citron، donc درت بزاف، نتوما vous dosez، و نحركوه. Hop، نديرو المعدنوس ونروحو نفرغوه فوق la sauce ونطفيو النار. Donc غير نفرغوه نطفيو عليها النار، la sauce راح تولي لنا ثقيله et onctueuse وبنينه. ونعاودو نتلاقاو باش تشوفو résultat final. شوفوا la sauce كي درت لها هذاك jaune d'œuf و citron، كاش ولات soyeuse, appétissante, une belle couleur. Donc نجي نحط les croquettes من الفوق. Voilà، وهكذا نكونوا كملنا la story تاع اليوم. J'espère que la petite recette عجبتكم et que vous allez l'essayer. ولا سيتوها، ما تنساوش تبعتوا لي les retours. N'hésitez pas à partager, à liker la story et la photo avec vos amis. Et je vous dis à très bientôt, إن شاء الله, avec une nouvelle recette ولا un endroit. Bon, pour le moment, l'endroit ما كاش, mais il va y avoir une surprise bientôt, إن شاء الله. Voilà.